Siempre me he preguntado por qué sigo aquí. La vecindad está vieja, sus paredes se caen a pedazos, las cañerías siempre apestan a óxido y aguas negras, y las noches son tan silenciosas que uno podría jurar que escucha los pasos de los muertos. Pero me quedé porque este lugar se me metió en la sangre, o quizá porque ya no tengo a dónde ir. Lo que voy a contar no lo sabe nadie. Bueno, algunos lo intuyen, pero prefieren callar. Y es que hay cosas que uno guarda no por miedo a que lo tilden de loco, sino porque al recordarlas siente que se abren otra vez, como heridas mal cerradas. Esto tiene que ver con un niño al que todos conocimos y al que pocos entendieron de verdad, el Chavo. Para los de afuera, él era un personaje, un pobre huérfano que vivía en un barril, que hacía reír con sus inocentadas y sus enredos. Pero los que lo conocimos de verdad sabemos que había algo extraño en él, algo que nadie se atrevía a mirar de frente. Y un día, eso salió a la luz. Recuerdo que aquella tarde el sol caía directo en el patio. Doña Florinda regaba las plantas de su ventana, con esa cara de fastidio que siempre tenía cuando el calor le arruinaba el peinado. La Chilindrina jugaba a saltar la cuerda, mientras Kiko miraba de lejos, abrazado a su pelota, cuidando que nadie se la quitara. Yo estaba sentado en una silla de madera junto a mi puerta, observando todo como siempre. Era un hábito, mirar. Nunca fui muy hablador, ni muy dado a meterme en los problemas de los demás, pero mis ojos lo veían todo. Y esa tarde vi cómo el Chavo salió de su barril con una cara rara. No era la típica expresión de hambre, ni tampoco la de tristeza cuando alguien le gritaba. Era algo distinto, como si el dolor lo estuviera desgarrando por dentro. Se acercó a la Chilindrina, que todavía masticaba un pedazo de torta escondida. Es que, siento algo raro en la barriga, dijo él, con la voz quebrada. Todos soltaron una risa inmediata. ¡Ay, Chavito! Rió Kiko, inflando los cachetes. Tú siempre tienes hambre. Pero yo me quedé frío. Porque justo cuando el niño inhaló para hablar de nuevo, se escuchó un silbido. No era un silbido cualquiera. No era aire escapando, no era un estómago vacío. Sonó metálico, profundo, como el viento colándose por una rendija oxidada. Lo escuché clarito, y no fui el único. ¿Oyeron eso?, preguntó la niña, con un hilo de voz. El Chavo apretó su estómago con ambas manos y, de pronto, el silbido cambió. Ya no era un sonido agudo. Era un susurro. No sé cómo explicarlo, era como si alguien hablara desde dentro de su barriga. Y lo peor fue que cada uno de los presentes escuchó una frase distinta. Yo escuché. Tú también vas a morir aquí, sentí que la sangre se me congelaba. La Chilindrina gritó que había oído a su mamá llamándola. Kiko soltó la pelota y, pálido, dijo que escuchó a su papá gritándole que lo odiaba. El Chavo, mientras tanto, lloraba desesperado. Sáquenlo. Gritaba. Sáquenlo de mí. Lo llevaron a la vecindad de enfrente para que doña Clotilde lo revisara, porque ella siempre decía tener remedios y conocimientos del más allá. Pero aquella vez, ni ella quiso tocarlo. Cuando el niño abrió la boca para hablar, el silbido salió otra vez, fuerte, retumbando en el cuarto como si no fuera un solo sonido, sino muchos, todos mezclados, todos hablando al mismo tiempo. Recuerdo que me tapé los oídos, pero aún así seguía escuchando. Eran voces que me susurraban secretos, cosas que nadie debía saber. Cosas mías, cosas de mi pasado, de las que me avergonzaba y que jamás había contado. Cuando abrí los ojos, vi que los demás también se tapaban las orejas, retorciéndose. Y en medio de ese caos, el Chavo se desplomó en el suelo, temblando como si estuviera convulsionando. Esa fue la primera vez que entendí que algo estaba mal. Muy mal. Esa noche nadie durmió. El barril del Chavo quedó vacío. Pero aún vacío, el barril hacía ruidos. Golpes secos, como si alguien adentro pateara desde dentro para salir. Yo lo escuché. Bajé de puntillas a la medianoche, y me quedé parado frente al patio. El aire era frío, y el eco de las paredes viejas amplificaba cada sonido. El barril se movió. Un golpe. Otro golpe. Y luego un susurro. Me quedé helado.
No era el chavo. No era la voz de un niño. Era la voz de un adulto, ronca, que me dijo mi nombre. Mi propio nombre. Corrí a encerrarme a mi cuarto. Al día siguiente, el chavo no recordaba nada. O al menos eso decía. Se quejaba de dolor de estómago, pero se reía cuando jugaba, como si nada hubiera pasado. Nadie quiso hablar del tema. Pero yo no podía sacarme ese silbido de la cabeza. Pasaron los días, y el niño empezó a cambiar. Ya no jugaba tanto, ya no hacía tantos berrinches. Pasaba largos ratos sentado, abrazando su barriga, como si escuchara algo dentro. A veces se reía solo, a veces lloraba sin explicación. Y cada vez que respiraba hondo, aquel silbido volvía. No siempre era audible para todos, pero yo lo escuchaba. Yo siempre lo escuchaba. Una tarde, lo vi escupir en el patio. Pensé que era saliva, pero cuando me acerqué, noté que era tierra húmeda. Y entre la tierra, había un gusano que se retorcía todavía vivo. El niño me miró, con lágrimas en los ojos. «Es que, ya quiere salir», murmuró. No dormí en varios días. Cada vez que cerraba los ojos, escuchaba el maldito silbido en mi cabeza. No importaba si estaba en mi cama, en la cocina o en el baño, ahí estaba. Ese soplo metálico que se metía en mis oídos y terminaba convirtiéndose en voces. El chavo parecía más raro con cada día que pasaba. Ya no era el mismo niño torpe y sonriente. Ahora estaba más callado, con la mirada perdida, como si conversara con alguien invisible dentro de sí. Sus ojeras se hicieron profundas, la piel se le veía pálida, casi grisácea, y siempre estaba abrazando su estómago. «Es que, no me deja dormir», me confesó una noche, cuando me acerqué a darle un pan que me había sobrado. «¿Quién no te deja?», le pregunté, aunque temía la respuesta. El niño bajó la mirada y susurró. «El que está aquí adentro», se tocó la barriga, y entonces lo escuché. Un silbido largo, que de inmediato se transformó en una voz grave que me dijo algo imposible. «Yo también estoy en ti». Sentí que me faltaba el aire, que algo se me clavaba en el pecho. El chavo se dobló en dos, vomitó contra la tierra y, esta vez, no fue solo lodo y gusanos. Salió un trozo de carne negra, reseca, como si fuera un pedazo de pulmón carbonizado. Lo recogió con las manos temblorosas, lo escondió en su camisa y me rogó que no dijera nada. Al principio pensé que todo era sugestión, que la pobreza, el hambre y las desgracias del niño lo estaban destrozando, pero pronto comprendí que aquello no era humano. Porque los susurros no solo hablaban, revelaban cosas. Una tarde, en medio del juego, el chavo se detuvo de golpe, se agarró el estómago y el silbido salió con fuerza. Doña Florinda estaba barriendo cerca, y entonces el susurro cambió de tono. Era la voz de su difunto esposo. «Te vi, Florinda», decía. «Te vi la noche que me dejaste morir». Ella soltó la escoba, palideció como nunca y empezó a temblar. Le gritó al niño que se callara, que no repitiera esas cosas, pero el chavo lloraba, jurando que no era él quien hablaba. Otro día, el silbido se desató en medio del patio y todos escuchamos un grito. La señorita Clotilde escuchaba a su madre muerta, acusándola de haber hecho un pacto para vivir más de lo que debía. El señor Barriga escuchaba a un niño que lloraba y le reprochaba haberlo dejado morir en un desalojo. Y yo escuchaba cosas de mi pasado que nadie en la vecindad sabía. Cosas que me hicieron temblar hasta las lágrimas. El patio se volvió un infierno. Ya nadie quería acercarse al chavo, pero tampoco podían alejarse de él, porque el silbido se extendía por todos lados, como si la vecindad entera respirara con su misma barriga. Lo más espantoso ocurrió un domingo. Yo había bajado al patio por agua, y lo vi solo, sentado frente a su barril. La luz de la tarde le pegaba en la cara, y sus ojos parecían dos pozos oscuros. «Es que, quiere salir», dijo, sin mirarme. Y se levantó la camisa. Juro por lo más sagrado que lo vi. Su piel se movía sola. Como si algo reptara bajo ella, como si algo enorme estuviera atrapado dentro y buscara un hueco para escapar. Se formaban bultos que se deslizaban de un lado a otro, y yo escuchaba los chillidos de algo que no era humano.
El niño gritaba de dolor. «Sáquenlo, por favor, sáquenlo». Pero nadie se atrevió a tocarlo. Cuando se dobló en el suelo, de su boca salió un chillido agudo, que no parecía de garganta humana. Y junto a él, vomitó otra vez tierra, gusanos y ahora, dientes. Pequeños, amarillos, ensangrentados. La Chilindrina, que lo vio desde las escaleras, empezó a gritar. Doña Clotilde rezaba entre sollozos. Esa noche, la vecindad completa escuchó el silbido. No venía solo del chavo. Venía de las paredes, del drenaje, de los techos. Todo respiraba. Todo susurraba. Las voces gritaban en coro, diciendo nuestros nombres, pidiendo entrar. Yo me encerré en mi cuarto, y aún así escuchaba golpeteos en las paredes, como si alguien caminara dentro de ellas. El aire apestaba a humedad podrida, y cada vez que apagaba la vela, sentía que alguien me observaba desde la oscuridad. A la mañana siguiente, el barril del chavo apareció en medio del patio, pero no estaba vacío. Dentro había tierra húmeda, larvas y lo que parecían ser pedazos de hueso. El niño estaba tirado junto a él, pálido, sin fuerzas, con la barriga hundida como si se la hubieran devorado desde adentro. Cuando abrió los ojos, me tomó de la mano y susurró. Si me duermo, él va a salir. No me dejes dormir, y yo, temblando, le juré que lo mantendría despierto. Pero ya era tarde. Las noches siguientes fueron un suplicio. Nadie dormía en la vecindad. El silbido se había vuelto constante, como un aire envenenado que recorría cada rincón. No importaba si cerrábamos puertas, ventanas, oídos, siempre estaba ahí. Los murmullos se mezclaban entre sí, y a veces juraría que eran los mismos vecinos quienes hablaban sin darse cuenta, repitiendo frases que no les pertenecían. Una madrugada, encontré a doña Clotilde parada frente al barril del chavo, con los ojos en blanco, murmurando cosas en latino en una lengua extraña, mientras el niño la miraba desde el suelo, llorando. «Es que, me está llamando», decía él con voz apagada. «Dice que quiere que le abra». Los demás vecinos empezaron a irse. Primero la señorita que vendía tamales en la esquina. Después un matrimonio que casi nunca aparecía en la serie. Uno a uno abandonaban la vecindad, como si supieran que el lugar estaba maldito. Solo quedamos los de siempre, y yo. Y cada día, el chavo empeoraba. Una tarde, mientras el sol caía y el patio se teñía de rojo, lo vi retorciéndose en el suelo. La Chilindrina corría en círculos gritando, y Kiko se escondía detrás de su madre, que lloraba como nunca la había visto llorar. La barriga del chavo se inflaba y se desinflaba como un fuelle. Su piel se estiraba tanto que parecía que iba a reventar. Yo sentí el impulso de salir corriendo, pero me quedé petrificado al ver cómo algo se movía dentro de él. No era humano, era grande, alargado, con movimientos espasmódicos. El niño abrió la boca y el silbido salió con una fuerza sobrehumana, haciendo vibrar las paredes de la vecindad. El sonido fue tan fuerte que los vidrios de las ventanas se hicieron añicos. Y entonces, comenzaron los gritos. Los vecinos se doblaban de dolor, tapándose los oídos, pero no servía de nada. El silbido se metía dentro de la cabeza, desgarrando pensamientos, abriendo recuerdos, sacando a la luz los secretos más oscuros. Yo caí de rodillas, escuchando la voz de mi difunta madre acusándome de lo que le hice de niño, algo que juré llevarme a la tumba. El patio se convirtió en un manicomio de alaridos y sollozos. Y en medio de todo, el chavo empezó a convulsionar. De su boca salió tierra, gusanos, dientes, y ahora uñas humanas. Pedazos ensangrentados, como si alguien estuviera deshaciéndose dentro de él. «Va a salir», gritó doña Clotilde. «Por Dios, va a salir». Lo que ocurrió después aún me cuesta describir. El estómago del niño se abrió de golpe, desgarrando la tela de su camisa. No fue un corte limpio. La piel se rajó en múltiples direcciones, como si desde dentro algo la hubiera reventado con garras. Lo que salió no era un animal que yo conociera. Tampoco un ser humano. Era, una cosa. Una sombra viva, negra, formada de humo espeso y carne podrida.
Tenía dientes incrustados en lugares donde no debería, ojos apagados que se encendían como brasas, y se retorcía como si fuera líquido y sólido al mismo tiempo. El grito que lanzó hizo que los focos de todo el patio explotaran, dejándonos en penumbras. El niño quedó tirado, desangrándose, mientras la cosa reptaba hacia nosotros. Y lo peor fue que seguía silbando. Cada respiración suya era un silbido que se transformaba en miles de voces al unísono, todas pidiendo entrar. Déjenme entrar, repetían, como un rezo interminable. Doña Florinda y Kiko huyeron despavoridos. El señor Barriga cayó al suelo, convulsionando, con espuma en la boca. Y yo me quedé paralizado, viendo cómo la cosa se acercaba a mí. El aire se volvió espeso, casi imposible de respirar. El olor era insoportable. Carne podrida, sangre rancia, tierra húmeda. El silbido me taladraba el cráneo, y las voces me decían que abriera la boca, que los dejara entrar. Y lo hice. No sé en qué momento, pero cuando me di cuenta, tenía la boca abierta y respiraba profundo. Sentí como un aire frío, viscoso, entraba en mí. Sentí algo arrastrarse por mi garganta, bajar a mis pulmones. Lloraba y me ahogaba, pero no podía cerrar la boca. Vi al chavo en el suelo, agonizando, estirando su mano hacia mí. Sus ojos, llenos de lágrimas, parecían suplicar algo. Y en ese instante, antes de que muriera, me susurró: "Ahora está en ti", y murió. El silencio que quedó fue insoportable. La cosa se deshizo en humo y desapareció, como si se hubiera disuelto en el aire. El cuerpo del chavo quedó frío, vacío, con la barriga hundida como un saco de huesos. Los pocos vecinos que quedaban huyeron esa misma noche. Yo no me fui. No sé si por culpa, por miedo, o porque ya era demasiado tarde. Desde entonces, vivo con esto dentro de mí. A veces lo escucho, otras veces me deja tranquilo. Pero en las noches, cuando la vecindad queda muda y oscura, el silbido vuelve. Sale de mis pulmones, retumba en mis paredes, y los susurros me llenan la cabeza. Lo peor es que ahora no solo escucho mis secretos. Escucho los tuyos. Los de cualquiera que se acerque a esta vecindad. Por eso te lo advierto. Si alguna vez entras aquí y escuchas un silbido en el aire, no respires profundo. Porque si lo haces, él también va a entrar en ti.